Theih loh a nei lo mi minthang, na khempeuh a thei, kawk a bang vet lo mi minthang, makai minthang cih bang a om tam? Leitung pilna lamah pilna nam khatah a sang pen dong sinin mipil minthangin kiciamteh, tua khitteh pilna bucing ngah cih bang mi a om thei tam? Public Voice TV, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Tuni minthanna i huhau cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Sumzon paizonna lamah lawhcingin a hau a minthang mahmah khat in na khempeuh thei gai cih bang om thei lo hi. Biakna nasepna lawhcingin leitung thute zong thei gai pah lian cih bang biakna nasem mi minthang om lo hi. Hia pa hia nu a mel hoih a minthang lua in na khempeuh zong thei cih bang om thei lo hi. Tua mah bangin lasiam mahmah, lasiam minthang bek hi lo, theih loh nei lo cih bang mi zong om thei lo hi. Mipil khat, makai khat, thugen siam khat, mipi lungsim a la zo khat, biakna makai khat cih banga mipi i a pi muh, a lawhcing, a muibun, mi minthang khat peuh pen na khempeuh a thei dingin mipi in muang kha thei a, amau le amau zong kimuang kha thei uh hi. Amau mun, amau mapanna khatah, amau pilsinna, nasepna khatah a lawhcing, a siam, gualtung a tuang mi minthang khat peuh a om ciangin, tua nu tua pa pen vai tuamtuam adingin a hoih pen ngaihsutna nei a, a thei pen, a siam pen pah dingin kimuang kha thei hi. Tua bang mi minthang pawlkhat in khat veivei ciangin amau theih nam, amau pilsin nam ahi lote ah zong muhdan sandan hong pulak thei zel uh a, tua tungtawnin thu hoih hong piang thei mah banga khat veivei kitot kiselna zong piangsak thei zelzel hi. Hun le mun thu pawlkhatte leuleu ah mi minthangte panpihna mah tawh kipawlna tuamtuam in tangpi noptuam nading a sep theih hun zong hong om thei zel hi. Tua bangin mi minthangte ngiat in zong kipum piakkhiatna tawh mipi etteh tak dingin mipi noptuam nading hong makaih hun zong hong om thei zel hi. Hih munah kidophuai mahmah khatah tua bang makai le mi minthangte pen amau pilna le siamna a sinna munte bek mahah hong lem ding hi. Theihna, siamna pen nam tampi tak om ahih ciangin ah mi minthang, mipil, makai khat i theihna siamna in bangtan ciang huam hiam cih pen theihhuai mahmah hi. Minthanna mipi zawhna tawh kisai-in minthanna i huhau, halo effect, cih ngaihsutna khat om hi. Tua pen America gam mi psychologist Edward Thorndike kici mipil khat i 1920 kum in ah hong genkhia masa penpen hi. Halo effect i gennopna a tomkim cing penpen in bang hiam cih leh mi minthang khat, mi vangpha khat i na khempeuh zong a thei kim pah dinga kipi muh lua, kimukhial thei kha hi cih ngaihsutna ahi hi. Mi minthang khat, mi vangpha khat pen mi nautangte sangin picing zaw, pil zaw, cidam zaw, gamtat hoih zaw ci-in kivalmuh kha thei a, tua banga valmuh kha mi minthang ten pen zong mipi zocip thei hi. Gamvai, biakna vai cih bangte ah makaite gen khempeuh pen amau sinna, siamna, theihcianna bulphuh hiam? Makai minthang khat ahih leh uppah sanpah ding hi, manlel ding hi cih peuh tawh i pummuan kha hiam? Kisittelhuai mahmah hi. Tuhun diakdiak leitung pilna hong khantohna tawh kizui-in mi khempeuh in i mimal muhna, i mimal sanzia, opinion, pen olno takin social media platform tuamtuam panin i tangko ziahziah theih hun ahi hi. A diakdiakin ah mipite deih, mi minthang tuamtuam, lasiam, thugensiam, biakna makai cih bangte in zong mipi tawh olno taka kizomin thu tuamtuam tawh kisai amau muhna, a gen ziahziah theih hun ahi hi. Ei mipite lam panin ah i deih, i pahtak, siam i sak mi minthang khat ahihna tawh amau hihna, siamna, pilna zah sangin kipimuh gawpin sittel loin ki-um kimuang ziau kha thei hi. Minthanna i meizom, halo effect, ngaihsunin minthanna huhau a hupi hanga i deih, i pahtak, i pimuh khatpeuh i thugen i pum up pahpah loh ding mipite a kiphawksak nuam hi hang. Lungdam, Public Voice TV, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi.